murag sikat nga artista, pero may makakita nimo diri. Niingon ka anak kag mayor sa lungsod, pero imong papa tricycle driver sa kanto naglingkod. Atik diri, atik dito, bisan si Google nalibog sa imo. Kung mangutana miya sa kagikan, tubag nimo secret, mura kag tulisan. Atik man kaday, grabe na gyud ka, bisan kalendaryo nalibog sa imong petsa. Atik man kaday, pilak ni sa katawa, kung mosulti ka murag teleserye kada gabi na. Ka nurse ka sa dakong ospital pero nakita ti kagatimbang sa palengke terminal. Niingon ka daghan kag kwarta sa bangko, pero pagbayad sa fishbowl ng utang pakapiso. Usa ka adlaw influencer ka kuno, sunod adlaw negosyante nga walay puhunan mo. Bisan si Manong sa tindahan ningon na gyud, dayayaw na pag-atik, bayri sa imong utang food. Atik man kaday, grabe na gyud ka, bisan kalendaryo nalibog sa imong petsa. Atik man kaday, hilak ni sa katawa, kung mosulti ka murag teleserye kada gabi na. Niingon ka nakaatok kag Japan last week, pero imong tsinelas na ayuta sa creek. Niingon ka model ka sa billboard sa syudad, pagtanaw na motor paulin sa lechon man di ay total.